Đấy, cầm luôn. He's in.
Together, discotheque. See me walking up in the club. Do me love, show me love. Yeah, all comers wanna take a chance. All the sexy freaks wanna do my dance. They all know that I got the pull. See that girl, she looking beautiful. Clothes off and she's beautiful. See that sheep, now take the move. Got champagne starting to flow. It's a festival. mais derrière la couche, ça vous met. Put your hands up and your ass down. Plant your foot, then spin on around. Raise your glasses, raise your hands. Come on, fuck, cause I know you can. Clear your throat, make your choice. Come on, fool, now make some noise. Je voulais pas te dire. Je voulais pas te dire. Moi c'est hyper profond. Voilà. Ouais, c'est trop long, ça faut convertir un peu, c'est sûr. Ça dépend du combien tu fais aussi. Tu chauffes du combien? Il y en a qui tombent à côté, c'est ça. Éclatez-vous, monsieur. Viens que je t'éclate. Hey! C'est bon, d'accord. Oh, ma petite. Attends, il y a un vidéo. Ok, tu me dis quand tu vas. À 3, 2, à 3, 3, 1.
Aïe. Ah. Arrête. Aïe. Non. C'est derrière aussi. Ah bah vraiment. Bah, je crois que c'était un bouffon qui l'a mis à me foutre dessus par derrière. Pareil. Ouais, j'ai dit m'arrête. Ouais, en revanche, ouais. Alors, en courant. En courant. Je dis en courant. Là, c'est mouillé même. Attends le boulet. Attends le boulet. Il est tout mouillé, c'est tout. T'as 2 fesses là, c'est quoi? C'est la soupe. C'est mon sort. Putain, que tu m'avais pas vu. Ouais, elle va mourir. Ah putain. Ah les chaussettes. Thomas. Dis à ma mère que je l'aime. Ah. Tu vas pas nous mourir, va. Ne meurs pas, ne meurs pas. Ne meurs pas. Tu veux que je t'achève? Tu veux que je t'achève? C'est ma gueule. Maintenant tu sais pourquoi je joue toujours avec lui. Parce que là je vois rien. Et voilà pourquoi je suis avec combien c'est en dessous. Il est filmé. Ah c'est une caméra. Ça a explosé. Si jamais ça clignote très rapidement, je jette sur son rocher. Ah on a le droit d'avancer maintenant.
Tu l'as vu celui-là? Et tu sais où il est? On a un bouton sur la partie là, c'est une idée. Ah oui, c'était lui. Bon plus. Bon là on enchaîne du principe Ah putain les shorts sur la bite quoi. Ouais. Voilà, par là ça monte. She likes the boys in the band. She knows when they come to town. Every musician's fan after the curtain comes down. She waits at backstage doors for those who have prestige, who promise fortune and fame, a life that's so carefree. She's saying that's okay. Hey baby,